Evba ne iran wẹ ọkpa nẹ. Ọ wẹ ne imẹ mudia khẹ. Ọ wẹ ọ khin iran dẹ egbe rre. Anọ te mwẹ wa kpa rre obo, kugbe gbalaka. Ẹ ọ wa gbe. Iye mwẹ. Sẹtin mudia. Wa hin mwẹ wo na ẹ. Nẹ mwẹ. Abi Osanobua ma kue ne u ye ẹvbo ebo na? U ya yo ni kha ẹ? Ẹhẹn na, egbe ban ni ẹ hiuẹ rre odọ, egbe emwa na hiuẹ ye, ẹ gia rẹn. Akpa ọkọtọ ne u gia fẹko ru emwi vbene a ru emwa agbọn ẹvbo emwa na. Ẹ i mẹ rre odọ. A wẹ ọmwa vbe ọtẹn mwẹ na ma mwẹ wẹ ẹ i mẹ rre odọ. Emwi ne ọ wegbe a wẹ. Ẹmwẹ, emwi kherhe ne imẹ ta na, ọ wa vbe si okuo emwi ne ọ wegbe rria. De emwi ne imẹ ghi ta banbanna ne ọ si okuo emwi ne ọ wegbe na wẹ ọmwa ẹre? Ha? Emọ rrọọ nẹ. Ma fẹko gbe orhiọn kotọ, ni ma koko emọ, ni ma fẹko a rre emwa. Na wẹ kekere. Ma gbọ wa rrie igai ni ma rre na. I sẹtin gu ẹre tuọ ni. De nọ igai? De ima rrie igai rẹ na? Ma vbe rrie igai vbe akhuẹ. Ma mwẹ emọ, ma koko emọ banna, ne ima ma sẹtin ru. Emọ do wẹ ne ima, ọkpa ya khin. A da ma ye vbe ba ima. A ma o. A ma ye vbe bo ma o. Ọni, ete ọni nọ wẹ mwẹ kpa. Te emwi ne a mu wẹ. A do vba sẹ wẹ. Ẹ mwẹ webo. Ẹ mwẹ webo. Sokpan emwi ne ọ khọ ye vbe nọ. Ọni, la otọ ni nọ sẹ obọ vbe obọ erha. Te unu rhie mu na khuẹn, ne I rhie igho ni ba igho ne I ya rre odẹ. Iye mwẹ, okpia na gbe mwẹ wa o. Nẹ mwẹ, ọ ta na na ruẹ ye, mẹ ni khu obọ erha mwẹ a? Ọ khu mwẹ ni khu vbe Ẹdo a? Ha? Otọ ne ọ sẹ vbe iye mwẹ ne kherhe obọ, Alagbodi iye mwẹ. Rhunmwuda nọ na ni na hu idiọn, ebe na gue mwẹ. Okpia na o. I gha do muẹn. Ọ sẹ odọdọ muẹn. Ẹ na dẹgbe. Ah, iwan na sẹ vbe a rrie ẹvbo ebo. A sẹ vbe a ka ẹvbo ebo rre a? Mẹ vbe ne uwa khian ẹvbo, khian agbọn wan wa sẹ odọ. A ma wa do mu mwẹ suka ne I ya khian otọ vbe iye mwẹ ni mu igho nuẹn. Gọe, do otọ ni orhiọn mu ye, u fẹli. Rhunmwuda, I mwẹ obọ vbọ, ẹ i ma vbe wẹ. A wa gua! Wa moto yo te na vbe khian, ne I ya kpọnmwẹ kia. A gua, I mwẹ obọ vbọ. Iye o. Ẹ i ma vbe wẹ. Wẹ ne I vbe ye ẹvbo ebo, I ma gba do, I ma gba vbe do ma kugbe. Mẹ ma wẹ nẹ. Uwẹ nẹ. Uwẹ. Eh? Uwẹ nẹ. Ẹ ma ta. Uwẹ nẹ. Nene okpia, ọ mu eni igho mẹ nẹ. Ena fian ẹ ghi fi mẹ na. Wẹ wa sẹ odọ ni, ne u jere do ya mu vbe iye mwẹ. Iya. Ya muẹn. Iran ọmọkan ne imẹ ka wa mu. Ẹhẹn. Ha. Rhunmwuda iran kha wẹ, ẹ i wan na sẹ vba gbe wẹ, ọ gha sẹ vba I gha gha re. Ẹvbo ebo mẹ ma ye odọ, I ma emwi ne a ru odọ. A wa sẹ odọ ni nẹ, emwi hia wa fi werriẹ. Ne fi werriẹ, mẹ ke na do mu vbe iye mwẹ, ọni mẹ ta wẹ na. Mẹ ka wẹ mẹ yan dia. Ẹ, ọghe emwa na wẹ ta ni. Ha? Ẹvbo ebo, wa sẹ ẹvbo ebo nẹ, ba ọni a ta na. A hu iran fi werriẹ vbe odọ. Igho ka ọni a ka khuan, irẹn mẹ a ya mu. Ẹhẹn. Ha? I ma do kha vberriọ, lahọ. Ọ ma, I de ne I ya mwamwa nene emwa tie. Ọ ma. Eni wa ya mwamwa nene. Ọtẹn ne imẹ miẹn wẹ ne uwẹ khian, uwẹ ya mu mẹ rrie ẹvbo ebo, u na khian na ya mu ọdafẹn rrie ẹvbo ebo. Ẹ, uwẹ mẹ yan. Vbene I miẹn wẹ sẹ, sister. Ah! Ukpa ne okpia ọkpa ne baba si ayọ vbe otọ. Nu kẹkẹ ne uwa gba oghe. Eh? Ikue, ọdafẹn ne u ya mu rrie ẹvbo ebo ni, iran mu ẹwẹrẹ egbe. Ikue, sister, wa ya rhie igho ni gu mwẹ. Wa ya rhie gu mwẹ. Iran ma wẹrẹ egbe. Ah, ni mẹ tu wẹ sister nua. Uwẹ mẹ a? Yes o. Bọsẹ ni na tẹ bọ nuẹ. Wẹ ne, oh, sister, ikue. I no go gree o, ikue. Ọ ya rhie igho ni gu mwẹ. Yes. Ọdafẹn ne ọ ma miẹn ẹvbo ya gbe ẹbo ma. Vbe ọ sẹ ẹvbo, vbe ọ ya miẹn ẹvbo ya gbe ẹbo. Ọmọ ma miẹn ẹvbo ya gbe ẹbo. Sister, ikue. Ọmọ ma miẹn ẹvbo ya gbe ẹbo na ti rhie mwẹ ye owa. Vbene u ya mu mwẹ na, sister, o, ege, iran repatriate ọdafẹn. Osanobua wa ni dọ o. repatriate ẹre o. Sister, if I want you, I dey go gu mẹ. Ẹ, iran gha repatriate ẹre, uwẹ khin ya miẹn igho ne uwẹ khin ya khian. Sister. Igho gbe. Sister, nene igho gbe. Ẹ, jẹgbe. Jẹgbe nọ ya mu, ọmwa ne gu wẹ rhie evbare mẹ mwa. Ọ wẹ ya mu arrie ẹvbo ebo. Sister, uwẹ mẹ mẹ. Mẹ wa lo vbe khara, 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 khara na. Ni ma na get wẹ nọ a. Ihi. Ọ wa yi. I gba la ẹre wa o. Ọ ma khẹkhẹ niọ. Emwi ne u ya wẹ. Eni a ru ni ya wẹ. Eni a ru ni ya wẹ. Emwi ne u wẹ. Get wẹ nian. U wẹ. Eni a ru ni ya wẹ. U get mẹ. U ghẹ ẹmwọtọ na khin na. A dẹ ne u do get mẹ. Emwi ne u wẹ. Wẹ, ne ọ ma nọ ye. A wẹ ne u ye school ma yo. A wẹ ne u wẹ winna ma wẹ winna. U wu ye ẹvbo ebo. Ọdafẹn mwẹ a winna rre. Ọ rhie igho rre a ya mu ekpa. Te u ma di ziegbe. U gha rrọọ ye. Iye ọvbokhan na, egbe na miẹn. Igho mẹ, igho mẹ. Wọ dẹ, wọ na khin. Wa mi wo bọ, wa igho ni ma rhie fo yan egbe ọkhọ wẹ. Iye yọ hun. Ọ jẹ emwi. Ẹ bẹ jọ ẹria. Wa na tie mọ yi ẹ. Ye, u ma ra. Ẹ o. Dẹ nọ ni khin wẹ do ni na. Igho ni imẹ sneak ẹ. Mo sneak ẹ, akpọ wẹ rhie yi. Mu wẹ rhie yi. Eko wẹ na rhie ni, ọ jijo. Ye mẹ. Ani oyi, imẹ sneak ẹ ni. Ani oyi. Imẹ sneak ẹ ni, ani oyi. Ẹ ma jẹ bọ. Ẹ ra nọ. Ye vbọ sunu? A ya do vbe igho rhie igho jẹ emwi ne ọ ma ma. Ima, igho ni ma rhie, igho ni khin yọ rhie yi lẹ, yi mi na sneak ẹ. Oyi vbe ni khin a sneak. Baba. Ye ya rhie. Wa rhie igho. Ya rhie. Ẹ wẹ rhie ni mẹ nian. Ye ọkpọlọ o. Unigo. Igho ni ra. 1,650 naira. Ọni sẹ na. Iye. Ọ ma ye ọmọ. Wọ́n máa sẹ́ ni o. Àwọn èèyàn rí ìlú ni, àwọn èèyàn rí ìlú. Gbé náà jẹ́ mẹ́rin. Àwọn mọ̀ yìí, mọ̀ yìí, mọ̀ yìí, mọ̀ yìí. Èèyàn kẹ́kẹ́ nu sú ẹ. Wọ́n gbé bọ́, wọ́n gbé bọ́, wọ́n mi. Wọ́n mi. Yọ ni sẹ́ ni. Ẹ. Ojú kì. Ojú kì. Ojú. Ojú. I'm a sneaker. Sneaker ojú. It's sneaker. Yo, I'm a sneaker. Baba, we sneaker ni igho ẹ. Ani me, ni ya do ra, to me ta we ra. Igho wẹ mi. Igho, oh, khan ni ya sneaker, oh, khan. Sneaker. Igho ati mo yi. It's a sneaker, I'm a sneaker. Ifuẹn eva ne I ya sẹ ruẹ baba na. Ọna, a wẹ ya na wa vbe rhie mu. Maria bẹ. Ẹ ma wa ma kha na. Okpẹ ni biẹlẹ na. Ọ mu igho yọ ọmọ. I ma rẹn Maria bẹ. Sister, I ka khama wẹ, wẹ ne u mu ye erhunmwu. Mu ye erhunmwu, rhunmwuda eva ya do na ye na. Wa viẹ, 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 mu ye erhunmwu. Rhunmwuda ma gu wẹ na hẹn de te eghan ẹre ọ ye. Maria bẹ. Adeghẹ mẹ ma ye ẹvbo ebo, I vbe miẹn emwa ni yo. Emwa ni ye ẹvbo ebo, iran tama mwẹ wẹẹ ọmwa dobọ gha rre eghan vbe ẹvbo ebo. Ighẹ iran rhie uzọla ọkpa ne iran, ne iran vbe ya tie emwa ne iran sẹ a ye owa. I ma emwi ne ọ sunu na, Maria bẹ. Orhiọn mwẹ khama mwẹ ighẹ ọ mwẹ emwi ne ọ sunu da owa mwẹ. Ah, emwi ne ọ sunu, I ma emwi ne ọ khin. Sister, I ma rẹn ẹmwẹ ọnrẹn. Mẹ a nọ wẹ ọta. Dede ne uwẹ ghe gbe uwẹ vbe ughegbe sẹ. Ha? Egbe mwẹ. Wẹ keghi gbe vbe ughegbe yeye. Rhunmwuda adeghẹ emwa ma khama wẹ, imẹ i khama uwẹ na, ne a gha kpe egbe ghi guẹ. Ghe vbene u ghi ye hẹ. Rhunmwuda ọghe ọdọ ọkpa rre ẹvbo ebo ọ ma tie wẹ. Ẹdẹ wa gbe owa viẹ, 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 evbare ru ẹre. Sister, u gha ye vbe emwa mwẹ gbe gua, okpia ne u rhunmwuda, ne u rhunmwuda ẹre wu, ọ rhie okhuo vbe ọ rhie la owa. Maria, ọvbokhan khin. Emwi ne imẹ go through na. Maria bẹ, okpia na biẹlẹ na. Maria bẹ, erha mwẹ nọ mu igho yọ ọmọ. I ma rẹn ẹmwẹ. Ọnise, ne I viẹ, ẹ ghi viẹ. Ẹ kene iye mwẹ, iye mwẹ. Ẹ kene iye mwẹ. Baby. Ọmọ baby. Ẹni àmì ẹ̀yà dè. Okay, baby. Mudia kẹwẹ. Okay. Ọmọ na mudia kẹwẹ. I love you, baby. I love you. you, I love you, I love you, I love you. I love you so much, darling. I love you, baby. Okay, darling. Okay, dear. Ọma. Okay, wẹ fi ni phone na. Ni mẹ fia. Ẹ o, wẹ fia. Ẹ o, wẹ fia. Ẹ o, baby, wẹ fia da. Okay, sweetheart. I love you so much. Bye, bye, sweetie. Bye. Love, love, love. Empty love. Wa ya wo, my sister. La wo wo la o. Ẹ kì í rí waste time, èmi sọ bọ wa ya wẹ na. Wa na mu ẹre a vberriọ. Ẹ o, lare Osas. Relationship ọvbokhan vbe mẹ nọ wian ti. Then I want to take it to the next level. Yeah. I tama uwa. A relationship mwẹ, ẹ i te a topic of discussion. Ọghe na. Wọn. Ikue, I will not allow that. And as for you, very soon, we will take it to the next level. Ighọghọ nọ. Wẹ sẹ. Mẹ viẹ nuẹn o. Vicky. Vicky. Why we need to Oh my gosh. Brother, uwẹ wa mu ẹghẹ rria. At least loosen up a bit. Ẹ i waste time Osanobua ya wẹ na. I ma unu mo. Try and understand them. I love you. Vicky. Ighọghọ nuẹn. Adviser. NGO. Ẹviẹn yan package. Wa ghe ne Vicky ta da ma ta nọ. Osebọ ni, a gbe na kho kha na. Nothing. Kokoko. Ufo nọ gbeyogbere. Excuse. All right, it's time to act. It's now. The time to act is now. Hello, darling. In hospital, the doctor try not attend to me. Nurse, fix the drip for her. Okay, doctor. A female nurse, no. E wo gha wẹ ne e me gha attend to me, wo ku yi. Sorry. Avo sẹ gha vbe gu mwẹ vberriọ. Ni mu no as no. Vicky, call. Vicky, call. Call. Hello? Dọmọ sir. Egbe ma zẹdẹ sasa kakaka. Ma hospital vbe ma. Doctor rre emwa. Dọmọ sir. Okay, okay. Okay, wa rhie ne igho rre wa ya collect re. Ọ ma, dọmọ sir. Vbene I mu wẹ sẹ, dọmọ sir. Vicky, call. Sorry. Hello. Sorry. Oh, ọ ma. Ọ ya rhie ne igho rre. Ma I pay the bill. Yes. Call. Okay. Love you, darling. Ya relax. Don't worry. Ya relax, baby. Call Vicky. Chai! Hey! Hey! But ya fix the drip. Eh? Doctor Ade. Hey, baby, you dey lie, o. Cheers, baby. Oh. Woo! What do you want to make, doctor? Doctor Ade in the house. My doctor. Baby! What's up? You miss you well. Baby, I miss you too. Woo! Ah, Ade, what year? I said, go here. Vic, what's up? What's up? I'm fine. Let me see. Well, no, my sister. A complete way why I dress my brother. I want to come be your 500. Why not even you say 4 5 or 450? 750. Yeah. Official limited. Wake up, kẹkẹ ya. Ẹtọn. Wa gie pepper rice nọ, wọ ni vbe mwẹ. Pepper rice. Pepper rice, oh, pepper rice. Vbe na, vbe na. Baby, baby, baby. Ize no dey na. But I guess we were dating the guys in the Ẹyin na ga na na. Àwọn wà lọ́pọ̀ wà sàyàn. Ó sà. You know, we test the number. Baby. Working, working, working. Working. Baby. Baby, we are getting ready now. Osas, ẹ ti lẹ. Owa na ye na. I ma like owa na. I ma like ẹ. Baby. Owa na ẹ u ma like, abi avbe ọse ruẹ ma like? Moreover, nene owa ẹ ti ma like, avbe ọse ruẹ ni, ade ne ọ rrọọ ma, Evic ne ọ rrọọ, aro ne ọ ya ghọ ọmwa, ọ wa ghọ ọmwa sila sila. Vbe iran miẹn ẹre. Oh, Vicky. Vicky ne uwẹ ma like na, Vicky like, ọ wẹ mẹ. Vicky wẹ mẹ. Yes, Vicky wẹ mẹ. Never say wa, always tell me wẹ mẹ. Don't worry, darling. I know you two will get along, eh? You hear no, I get along. Osas, moreover, owa na, uwẹ owa na. Owa ru ẹgu stay here. Owa ri mẹ? Yeah. No. Evba ni local gbe mẹ na. Jeez. Evba ni poor gbe mẹ. Mẹ sẹtin stay ye owa erha mwẹ. Never say wa. Owa erha mwẹ. It's hell on earth. Jeez. Ruẹ. Osas, de ni tama wẹ. Wa ọni rhie wẹ, zẹ wẹ okhan mwẹ. I ya stay ye owa erha. Na wẹ make na sotọ vbe egbe wẹ. Ọwẹ Osas. Ọ i wa na rhie Osas. Ọni sẹ. Owa na ima. Baby, come. Eh? But I got to stage in across here. For now, I have to manage this place. You no choice, you know. You ain't coming in here. Osas, owa na ima. Ọni sẹ. Owa na ima. Let me just manage it. Like it. Obọ ne uwa vbe yan, erriọ uwa vbe ye vbe ugbẹn. Eh. Na. Nene colour ma nọ fọ wa nọ zẹ, wa mu sẹ. Hey, mommy, ọ wa set na. Wa guess. Vbọ khin? Wa guess, wa guess, wa eva wa. Vbọ khin fo nọ guess? Sami ma, wa sunu. Oi, erha mwẹ wa da tie baba na ba. Maria be. Bye. Owi evie gu sẹ. Hey, praise God. Hallelujah. Hey, akpọnmwẹ Osanobua o. Eruwẹ. Ọtiẹn la nuwẹ. Kọ, ye di nọmba na ya tie mẹ. Ma bẹghe na. Inọmba na khin mummy. Wẹ nọmba wa ya sọ boy. Inọmba na ka gberra mẹ. Ẹ o, vbọ sunu yi? Maria be. Vbọ sunu na, emwi mẹ emwi ne ọ sunu. Abies, ye gele man. Ọmọ, erha mwẹ tie nọ ya ghọghọ. Maria be. Sister. Vbe na khin na? Ẹ o, de ne ọ ghe vbe na khin? Ọ, emwi mẹ emwi ne ọ sunu na. Sister. Abies erha i ka do kọ. Ọ ma tie mẹ. Sister, ọ ghi tie ruẹ o. Ọ wẹ ọ tie o, Abies ọ tie o. Ọkpa ni o. Abi Abies yo wuẹ. U ma eva ndete nọmba wẹ ma jọ nẹ sẹ ne ọ ma na titi, ọ na mẹ ọ ga Abies ọ jọ na tie. Maria be, rere muẹn. Erere muẹn, Maria be. Sister, u vbe suẹn o. U vbe suẹn. Ọkpẹ na fi werriẹ nẹ ọkpẹ ẹre. Heo. Ọ tie nọmba Maria be, Abies. Ọ ma tie nọmba imẹ ne ọvbokhan ne ọ sẹ aye uwa ne ukpo ne ọ khian dee. Ma rẹn mwẹ. Maria be. Wẹ ọ ni? Ah? Uwẹ? Sister, wa vbe suẹn. Oni wa gbe mwẹ. Sister, wa vbe suẹn. Oni wa gbe mwẹ, Maria be. Vbe na khin na nian? Oni wa gbe mwẹ gie. Ogogo khan ni gọgọ ban nian, ugbẹ yọ egbe. I ma gbe yọ egbe. Ẹ ti gbe, oni wa gbe mwẹ. Ọ ye vbene oni wa gbe mwẹ. Yes, sister, wẹ wa khama wẹ ghẹ, wa ghẹ te uwa wa suẹn viẹ. Ugbẹn wa ẹko kpa. Awẹ te a viẹ, but ọ ghi vbe ne uwa gbe oni. Iye. Vbọzẹ a na miẹn vbe wẹ vbe baba wa, ẹfun nọ gu vbe ẹdẹdẹgbe. Ẹmwẹ mwẹ nọ. Ẹmwẹ mwẹ. Ugbẹn erha ma gie egbe ọkhọ mwẹ. Ẹ bẹghe emwi mwẹ vbe otọ ne ọ fia wa, ighighi ọdọ mwẹ rrie. Wa sẹ khian na guan. A miẹn ọna wẹ emwi ne guan. Oko. Iye. Agbọn ya wa gba wa vbe idun. Eye. Iye mẹ ma like emwi ne u ru na, ẹko ẹrerhe mwẹ yọ. U bẹghe avbe ọse mwẹ ne uwa bẹghe mẹ. Ya sẹ owa iran, iran ghe mwẹ gidi. I ma na do miẹn vbe iran gha sẹ owa mwẹ, iran do miẹn vbe erha mwẹ iye mwẹ gui, ẹdẹdẹgbe vbe iran gbinna. Imẹ ma like ẹre, ma like ẹre ye. Ẹmwata. Erha imẹ vbe tama na, avbe ọse imẹ wa lele mẹ, iran te ya vbe ghe mwẹ gidi. Ọ ma khẹke iran vbe rrie owa mwẹ do vba wẹ, ọdọ ne iran mwẹ te vbe sneak mwẹ. Ẹ, avbe ọse wẹ ni, erriọ iran sneak ye iran. Ẹ o. Erriọ sneak ghi ye iran kugba kẹghẹ a? Ẹ o ye. Camera ne ọ bẹghe emwi mwẹ fia wa, ọ gha bẹghe emwi mwẹ, ọ ma na sneak mwẹ. Ẹzẹdẹ, u gu mwẹ camera ne ọ mwẹ wan egbe mwẹ o. Wan, u vbe zẹdẹ a ke igho mẹ, wẹ a fian ne imẹ kugba kẹghẹ. Ẹzẹ rrọọ. Ọ ma ye, I gha tama erha mwẹ, ne ẹ ghi sneak wẹ. Ẹhẹn. Ya tama rẹn. Ẹhẹn, ọ ma vberriọ. Ye, a wo ho, ẹ ghi si erha mwẹ igho. Wa gha gualọ igho, ye tama mwẹ, ya rhie igho nuẹn. Igho emwi rhọkpa na, ya rhie igho nuẹn ye. Camera ne sneak mwẹ, ọ sneak mwẹ sa wẹ ma kpẹgbe ima ẹghọ. Iye. Ma o, ọ gbe wẹ ya zẹ gbẹgbẹgbẹgbẹgbẹ. Sneak la hin vbe ọdọ kẹkin. Osas, uwẹ a te wa gberra vbene emwi ma na la wa nẹ ne imẹ. Epa dọmọ. Koyọ. Dọmọ. Dọmọ. Kọ. Dọmọ. Ọmọ. Mẹ te wẹ ẹre wa ọsẹ. Dọmọ. Koyọ. Dọmọ. Kọ. Ade, ja khẹ vbe de wọn. Okay. Osas, ọse wẹ nọ? Ẹ, ọse mwẹ nọ. Egbe ye lọkọlọkọ. Wa koyọ. Kọ. All right. Okay. Gẹgẹ o. Ọmọ. Dọmọ sa. Egbe hia ye lọkọlọkọ. Dọmọ. Koyọ, wa ya wo, ne uwa hia na wa na, wa ye họn. Iwinna sa nọ. Dọmọ sa. Kọ mẹ. Ẹ ya wa, ma te wọ rọ ba. Erriọ ye, erriọ ye. Iwinna watch night ni na vbe ya wa practice lele ọmwa. Iran wa rre dele ovbi ẹvbo owa ne ọmwa rhọkpa ghi rẹn ighẹ ọmwa rre owa. Imẹ wẹ ne imẹ ladian kherhe na ni rhie ẹre o, ẹ imẹ na wa miẹn uwa na. Ẹvbo imẹ nua, ẹ i ru ọ ye ẹmwẹ khian. Isi ọmọ da, u ye ẹmwẹ khian, ẹkun wa mẹ ẹguẹ rhukpu otọ, I ma ni vbe yu ẹre. Iye mwẹ ne imẹ, iye mwẹ ne igho, iye mwẹ ne, ya vbe rhie ọwẹ nẹ. Uwa nọ mẹ, ne uwa i gha ru. Baba, wẹ te gbe iye mwẹ, wẹ te gbe. Iya. Ọ khian gbe ta vbe ọrha mwẹ. Wa ta vbe ọrha mwẹ. Wa ta vbe ọrha mwẹ. U vbe suẹn ra? U vbe suẹn ra? Ba igho ni yọ obọ zẹ. Igho ni yọ obọ zẹ, wa ghe wẹ na. I gha ru. Igho ni mẹ ni obọ nọkpọ na. Ha? Ẹlẹ wẹ wẹ gba jẹ ti. Gba jẹ ti. O da. Dogo ni tai. Ye mẹ ni. Ye ya ri, ye ya ri. Ye mẹ, ye mẹ. Iwẹ igho, iwẹ igho. I told you, brother. Money, iwẹ igho. O n ga no, o wẹ igho ta. Awa wa. Uwẹ na. Awa gua. Ẹ na ghi sẹ, de vian fian wẹ ne de fian. Let that evil cut today. Ba ẹ na ka gbo ọmọ ti ya mi nọ pẹ o. Ya ba nọ. Let it cut. Imosi ko bọ ni rẹ, ọ na miẹn tian gbinna wẹ. Erosas nẹ, Erosas. Erha iran khọn ẹdẹ egbe. Ẹ ghi ye emwi ọgbọn. Epa, ẹ ho tian wẹ, gie a miẹn egbe na na. Ne okiekie igbinna ne iran gbinna kiekie na. E hospital, ẹ na rriọ. Irẹn ni igho ni zẹ yọ. Ah ah. A modern life na live, emwa na ye gbinna vbe. Osas. Ọ ghi iran lu ghan gbe. Ya ba nọ. Wẹ. Ya ba nọ. Ọhọ, so we are. Ibanọ. Wẹ. Wẹ. Ibanọ. Wẹ. Ibanọ. Wẹ. Ibanọ. Wẹ, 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 wẹ. Ibanọ. Wẹ. Wẹ. I dey come. Baby, eh? Skodo. Skodo, Skodo. Baba. What's in here? Wait, wait, oh, Baba. Baba, Baba. Alagbe, alagbe, alagbe. Alagbe. Ẹjọ, ẹjọ, ẹjọ. Iru sa ya na we, adade. Alagbe. Wẹ. Wẹ. Alagbe. Wẹ, alagbe. Fine. A miẹn owa ne parents na gue. Sokpan nọ, enu ya khama iye wẹ nọ pretend. Okay, wa ghe ni iye, ni no you boy will face me. Eh? Ike Egwe, I'm very sorry. Egwe la wo. Ma e wo se video na. Leva se wa, e gie Vicky, e Vicky are la wo wo la. Ọ ghe Vicky problem. Wẹ mẹ vbe guy mẹ ye. Ọ gha do find out wa ba ghe face vbe ọ ye vbe iran na vbe a tama ẹn. De kere na khama wẹ miẹn. Mẹ mẹ rhie understand you wẹ vbe ọrọ obọ ẹn. Erha uwẹ ya te mu egbe ubi ni ye aro. Ubi di ọ face mẹ, ugbe a fi gbe wa, ugbe ba nọ. Ha? Okay, you mẹ, i ha wi mẹ awa. A oni ya ladian. Ọ ya gbe ki mẹ so that ya ibẹghe mẹ. Ah, de, wẹ na guan vberriọ na ẹn. Eh, na wo wo Egwe. Wẹ vbe boyfriend mwẹ, mẹ guy mwẹ, wẹ vbe sẹ iran khin. I ma ọnii boyfriend wẹ o. Ọ gha do họn na, ke ọ do tama boyfriend mwẹ, ke I vba ni kpa na, ọ do dey disappointed. Please, the relationship mwẹ, I ma ọnii wa wẹ. Iwo ni mo se, emwi ya ire ye. Emwi ya ye se by now. Wa ladian, tu wa ko ebe. I ma da la owa na. How was your outing? My sister, it was fun. A wẹ te u gha rre evba ni, wẹ a ru wẹ rrie owa. Ọ rhiẹnrhiẹn gbe. Ade. U ta gbe. Anyway, sister, e boyfriend wẹ ni nẹ gba khian wẹ ni, wa sẹ tie ẹre? Oh, Eddie. Ọ tie mwẹ vbe phone. Ọ hẹ Eddie o. Ọ ma hẹ Eddie o. Ọ rre agbọn o, ẹ rre agbọn o. Ọ wẹ mwẹ wẹ o, ọ ma wẹ mwẹ wẹ o, ọnii ma ẹdẹ kan mwẹ. La ọghe Egwe o, rhunmwuda, erriọ ya gua. Vbene ọ te wa ye mwẹ vbe orhiọn, ne u si ẹre. Eh? Igani, ẹmwẹ ye obọ ne ọ ye nuẹn. He is of no use. Igho a lo, ẹmwẹ igho ni nian. Anyway, yeah, one of my boyfriend, Morelo, or very soon. I just, you're not smiling here. Why are you smiling? No, iye ba bet you. Wait, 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 okay. Iye ba bet you. You be gallant babe now. We are turning me and flow. I trust. Oh, Niha. We understand now. Girl, where they dey. You understand? Only way that you'll be there. Ade, wan wẹ mu mwẹ. Ẹ dan wẹ, I mẹ ti rhulẹ vbe odọ. Forget that thing. I said, I get it, be my side mirror. Eh, ẹ ma sa, tu mu egbe. Before we later this. Iran bun dee. I ho na miẹn wẹ ne I hu ki wẹ ọkpotọ ọkpa, ne emwi ya miẹn na de wẹ nuẹn. Eh, ne imẹ na miẹn igho vbe a lo. You understand? Vicky, I gualọ, I ma ni dẹ. U gualọ. Ọ wẹ wẹ isan a lo. I gualọ. Ne I tama wẹ, ẹghẹ ne I gha sẹ ne u ya gualọ, u gha ye mwẹ rre. Ẹ, igho, ọ gha mẹ ti settle igbinna uwa, ọghe erha vbe iye uwẹ. Wẹ na de nọ wẹ. U na wa ya ye face wẹ ya rhie ubi vberriọ. Ha? Wa gbe ẹki ye egbe ọbọ a? Eh? Wa wẹ o, my Vicky. Alekesi Arika wẹ, oh, women are talk avun. Ẹmwẹ na ba vbe ta, they are nowhere to be found. Wa wẹ o, my nonsense. Akpata don happen first. Ẹ o, ẹgbe. Ẹse. Ẹse. Wẹ ghi hẹ mwẹ, u hẹ mwẹ otọ a? Mu egbe nẹ. U na mu egbe. Ha? U wa zian ye ẹkpẹti uwẹ vberriọ. Ha? Okpia nọ nẹ ne ọ yan wa khian rrie iwinna, ra tọ rrie ore. Okhuo ne ọ rre owa ighẹ egbe, de egbe ne ọ mu dọ ma. La ẹgue. Ọ ma, ọ ma. Ma vberriọ? Ọ wa ma. Ọ ma, ọ ma. Ige meeting, ẹni. Ige. One, two, three, four, five. La ọ miẹn. Ya lu wọn legbe ọkhọe. U lẹkhẹ nẹ. Gie kpuru. Ẹvbo ne ọ gha ma mẹ. Iyọn nẹ. Ah. Ṣé bàtà lè mẹtẹn? Ya zẹkpẹ. Ọ a kpẹ o, a ghi gie ọmọ. Lahọ. Ọ ya mwẹ sẹ emwa ni wa do ibo vbe odẹ, ne u lahọ, ne u gha hin ikhuo rre. Uhẹn, rhunmwuda, emwa ya wa ta khian wẹẹ, ẹghẹ hia, ẹghẹ hia, ẹ wa ya gbe ọdafẹn rrie eba nuan vbe adesẹ ore. Egbe uyinmwẹ vberriọ, ọ ma khẹke. Iye ọkhọ ọmwa ma, ọ ma ma, ọ gha rre ọmwa khogbo. Ọ ma khẹke yeye, ne u lahọ, ẹ ọ ya mwẹ sẹ emwa na, ne I do gu ẹre guan. Gọe, vbe emwi zẹ, emwi zẹ. A gha re ibiẹka do ta ẹmwẹ na ma, ugbẹn ọkpa ni a gbọ ọmwa ni yẹ na. Te ọ ma rhie ẹtalọ. Hàn? Te Samuel ne u ta? I, odegbe ẹdẹ obọ wẹ re, ẹ zẹ ya rre, ẹ zẹ mu rre, I do bu uwẹ odẹ. U gha yo ya mẹ, I gie da mwẹ. I gie da mwẹ, u la mwẹ. Ah, ẹdẹgbe ta. Ọ wẹ ẹdẹgbe eso ne ovbi mwẹ ni, wẹ sẹ ne ọ bi mẹ a? I, wẹ gele gha ya agbọn wẹ na ye ne ọ bi ọmwa. Ẹvbo ihi ne ọ kọ unu ladian, ẹ kọ unu ladian. Ọ khuan vbe ọ dẹ na lọ wẹ. U wa rrọọ ẹko wa dede oyin ugbọnvẹn nu, ọni wa sẹ tama wọn. U yo ya mẹ na. I wa rre do te ne egbe ma wẹ. U yo ya mẹ na. U de egbe do. Anisẹ, ọkhọ ni a gba wa mwẹ ladian ni a ya ta, ghi a ta. I rre gba wa mwẹ ladian, ọ wẹ na da fi mẹ mẹ ye na. Ọ wa dẹ ye nian. Ọ wa ni gu uyinmwẹ ne ọ sẹtin bu ọmwa dee. Ọ wa vbo, wa ho le ladian wẹ dẹ, ọ wẹ ne uwa wẹ ye. I gie da mwẹ sokpan, ọ wẹ rhie imẹ ye. Wẹ ma rẹn emwi ọkpa ne ọ si ẹre ne a na miẹn wẹ mẹ ke owa ọdọ mwẹ viọ emwi, I na miẹn wẹ owa erha mwẹ ghi ye. Ma ya emwi ne ọ si ẹre. Ya, ẹ i rriọ, I hu ghi ra ya. I ma ghẹ, I ma ghẹ. Ghẹ, vbe emwi zẹ, emwi zẹ, ugbẹn ọkpa ni a gbuẹ avan. Ya gbuẹ sẹ rhie wẹ talọ. Ugbe mwẹ. Iye gele gba ma kpọbọ ima wọ. Obọ gele da, erha mianmian, wa gele notice mọ lẹ so wa. U ta kẹkan, uwẹ ọ si ẹ, reason ni ọ si ẹ ni mẹ na vbe bu uwẹ gha dee, wẹ imẹ ọkpa khian sẹtin to da ma wọn. U vberriọ, ma, a wa rre wẹ do. La khian, ne ọ do rhie ẹmwẹ wẹ mẹ de, wẹ vbe a khian. Mẹ ne ọ rre ọgbọdọ, ẹko ọdọ sẹ otọ, wẹ ne rre ọgbọdọ, wẹ a do a bu imẹ dee. Wẹ iran do, a vbe biẹlẹ ka nọ mu ẹfian wan ni, wẹ iran do. Ọ mu ẹko office na, ọ ma gha ye bẹkẹ na ma la ẹdẹrẹ nẹ. Nẹ, ọ plọtọ. Ọma, ogie mwẹ na. Ẹse. Bọhian. Dẹkọ wẹ gberra. Wa khian ya ẹghẹ ne I ya gberra hẹ. Vbe uwa zian ya kpẹtu ghe. Wẹ ma vbe ka wa wa khian ruẹ. A wẹ khian mwẹ o. A wẹ khian ruẹ. Irẹn. Ẹ, vbe a na miẹn wẹ uzian ọyọ nian. Emwa ni wẹ do mu egbe zẹgiẹ yọ rhunmwuda wẹ ghẹ ogo. 6:30. Ẹ, ogo na ma gba nian. Enu wẹ rere ria. Unu ẹghẹ ne I ya rere rre. Inu ya kọ wẹ ye na. Iye, ghe wa khian sẹ mwẹ a. Ọ ma khian sẹ mwẹ. Mẹ wẹ ghe. Mu eva, mu eva. Zẹ ghe finish part 1 na, the film na. Fẹfẹ kua, ivbi ne ya ru, iwinna vbe na fọ. U kere evbare mẹ. Ne wa zẹ ghe finish part 1 na, gha. Wẹ ghi kere evbare ni mẹ. Ha? Wẹ na unu wẹ wa wẹ mu eba rria lele ọmwa. Efi wẹ tota nu gia ghe, a ghe part 1 fo nẹ, I ya zẹ ghe lẹ. Eba rria na khian gbu, eba rria na khian vbe gbu, a rria vbe. Ẹwẹ. Ọshare kọrọ wọdọ. Ẹwẹ. Ẹwẹ nọ. Yọ ma ta, okay, de yọ nọ, wẹ nọ sunu ọdọ mwẹ nẹ, la ẹgui, la ọnia. Nọ, wa ya zẹ ghe lẹ. Uwẹ ke lẹ fo, mẹ ghe part 1 fo, a do gba rrie. A wa gbu ẹ vbe agbọn. A wa gbu ẹ. I rhie okhuo ye owa. Adafẹn ne ọ rre owa, ọ do a le evbare, do a mu ye etebu. A ma lele, a ma lele, wẹ lẹ mẹlẹ ọkpa. Agbebo vbele ye, wa rria owa. Ne ọ mu bu okpia na, ọ wa yin vbe ọmwa ne ọ rhie igue. Abeg. Ọtẹn mwẹ nọ. Ọ ma ta lọ gidi. Wa rrie. La rre ne u gia do ghẹ. Rhie unu gie. Ọ ma khian. Bushman. Emwẹ wẹ na. Ọnise. Ediọn ma de ebo kan to. Ivivi wa nọ. Ediọn ma gua rrie ọdọ. Ẹzẹ yọ re. Ọ na sẹ ne I na lele ruẹ na. Ne wa deru ni ọkpa wa sọ ghẹ. Ọ rere wẹ ne ọ wu ẹ. Eya ye obọ wẹ dizi gha. Ọ ma sẹ ne ọ ya wu. E doctor wẹ khian. Ọ khian te ghẹ ne ọ ya wu. Ban, ban. Zẹ mu ẹyọ iwe nọ. Rhunmwuda, rhunmwuda nọ jẹ, rhunmwuda. Ọkhọ ma tọ sẹ vbọ, rhunmwuda nọ. Ọmwa ne ọ rhie evbare, ma kẹkẹ. Uwa sẹ vbe, u sẹ vbe. Ebe ọ vẹlẹ vbe ni. Ọ vẹlẹ vbe ni. Ọ vẹlẹ vbe ni. Sunobun. Sunobun, wẹ ma ghe ọvbokhan erha imẹ na hin? Wẹ ye mwẹ ra? Mẹ mwẹ ra? Te mẹ ye mwẹ ra, Sunobun? Iya, ọmwa ne ọ rre agbọn nẹ, wẹ emwi ọmwa ne ọ rre agbọn. Ọmwa ne ọ wu mama sọ ẹre. Ao, ao, wẹ na, wẹ na. Ee, wa da yi. Ọ wẹ ne u da yi, my brother. Emwi ne imẹ mu khian na, ọkhọ ghe diọn mwa. A, u ma rẹn ghe te erha khuọnmwi vbe odọ. U ma rẹn. Egbe shock observer na, ne ediọn mwa hin nọ, deghẹ imoto nọ. Ọ wẹ egbe ma ra ghe ọkhọkhọ erriọ ka, ọ ma fo. Ao, Sunobun, ẹ i guẹ na wẹ ye, erha imẹ ke ya rhie okhuo na ke Ẹdo rre. Ọmwa ne ọ de emwi ne ọ ma khẹke, erriọ ọ de. Lahọ, my brother. Ọhọ wẹ, u gha sẹ owa, u ya ta. Ghẹ ta ya gie wẹ uhunmwu. Eyi mẹ ọkpa rẹn ọnọna. A gha ya gie uhunmwu, ọ kẹ wẹ kẹ nika, ọ kẹ wẹ kẹ Osanobua. A gha wu ọnọna, ya da mẹ erha mwẹ, eyi mẹ ọkpa rẹn ọna. Iye. My brother, ẹ te ọghẹ zọ. Erha ne ọ ya rhie emwi ne ọ ma khẹke vbo. U miẹn emwi ne u si yan. Amen. Wẹ ne bẹghe ibiẹka ne ya. I ma tama wẹ wẹ ne ima rrie owa, I ma khama wẹ. Avbe iye mwẹ rre owa vbe odọ. Iye, iye. Tami zẹ ghe a rrie owa. Tama ẹtu ya de emwi. Ediọn mwa. Iran gbe wọn wẹ ne iran gbe mwẹ ba ẹre. Ọ gha mọ miẹn ediọn mwa mwẹ, ediọn mwa miẹn mẹ amwẹ, mẹ a ta wẹ ediọn mwa miẹn mẹ amwẹ. Emwi ne ọ ma khẹke. Hello, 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 honey. Honey, lahọ, lahọ. Iyobọ na kpẹẹ lahọ wo. Wọ kpa ẹmwẹ. Emwi ne ọ kere wẹ, imẹ do a rhie mẹ, iran ni ka te wa rinmwian wẹ nene u lahọ wo. Ne u lahọ wo, ne u wa ru iyobọ na mẹ, I mwamwa vbe. Ọmwa vbe rre agbọn na ne ọ ru iyobọ na mẹ lahọ wo, ne ọ ni lahọ mẹ. I ke ta wa wẹ a, ka wa promise mwẹ nẹ. Okay, wa wẹ. Egbe mẹ de rre ye mwẹ, ọ ghi ne ma ta. Iye mwẹ wa rre, wa rre hospital ne ẹ wẹ guan na. Ẹ wẹ ya mu carry out surgery nẹ. Ẹ wẹ ne ya rhie 180,000 naira ne ya na miẹn. Wẹ ghi mwẹ ọmwa vbe ne ọ rhie mẹ. I ne boyfriend ọvbe vbe Nigeria mẹ wẹ ya nọ ẹn. Ọ kẹkẹ ne uwẹ nian, ebo si na mẹ vbe Nigeria vbe do, ọ kẹkẹ ne uwẹ wẹ, I vbe biẹ ka ya khin. A vbe koko iran, vbe iran ya mẹ ti koko ọmwa vbe. Okay. A kpẹn nene ọmwa vbe a lele ivbi mẹ nika, a miẹn ti sunu nian. Wa rhie mẹ. Ẹmwata, ọ ni, emwi ya fẹfẹ ne a ya yan agbọn na, ọ wẹ ne ọ wọ yan. U gha gbe ebo miẹn okọ. Avbe eve ne iran na erha unu na, te ọ gha sẹ unu ẹre vbene a ba mwẹ ta. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ekhue vbe ya vbe ya gie na nia, vbe a na te miẹn ogiẹ, vbe a na miẹn oghọghọ vbe uwẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ ọni. Ọmwa khian zẹ egbe. Ee, igiẹ nẹ. Ee, egbe a rra ẹre ne Jesu, isẹ, amin, amin. Ihunmwu amin. Vicky, ọsẹ ma tama egbe ma rran iyuẹ. Ọ ka bọ serious. Iyuẹ egbe ma rran. What nonsense? Ma gbe. Ha! Wa vbe gberra mwẹ nẹ, uwẹ i rhie unu wa vbe gbe iye mwẹ. What do you mean? Ma mọ iye mwẹ khuọnmwi a? I ka nu wa receive, ọ nọ sẹ i na. Ẹdẹ mwẹ wẹ ye ye. Ẹ o, u rhie owa do gualọ ọmwa. Ọ ghi kan wẹ kan emwi ne ọ sunu vbe evba. Ọ ne u do gualọ, ọ khẹke ne u nẹ ẹmwẹ ọnrẹn. What do you mean? Vicky, ẹ gue. La ọmọ, ẹ gue mẹ. La mọ kọ ẹzọ ghodọ. La ọsẹ vbe aro sas. Tama wẹ sẹ ma. Kọ. Eddie. Yeah? Eddie. Yeah, the green area. Ao. You understand? You want the tension. Ao, ẹgbokho, igwe. Oh, you need igwe wa balo, eh? You want the tension. Ao, igwe, igwe, you understand, igwe. It's one of the thing, eh? Yeah, relax. Yeah, what the hell? Mẹ lẹghe ne ya re. Ya te ya re, mẹ te ya re. Dia ho, ni ye mi vbe ne u sa. Oh, money wey more. I want me no anything. You want? Come on, come on, come on. Just give me a glass of water. Yeah. You want some? Baby, oh man, okay. Okay. All right, go to her. Yeah, boy, you can come in, come. Mama. What's one look like? Oh, boy, le bani. What do you mean? Appreciation for the man also. Wo! Wo wa wẹ kuke. Ovbi epa nọ, ovbi ọdiọn wẹ. Ovbi ọdiọn wẹ. Ọ sunu. Ọvbokhan epa nọ, ọvbokhan ọdiọn wẹ. Ọ, ọ i kan wẹ kan ọvbokhan ọdiọn wẹ, ovbi ẹna wẹ. Ma bọ gha relax, ma na wa rrọọ vberriọ ni, na rrọọ vberriọ na. Sọdọmọ! Ọvbokhan ọdiọn wẹ. Osorobu, arọ gha ya wẹ mi. Uwẹ iran time na, ọwọ iran te i love yan. Osorobu ame. Sunobu. Pardon. Ọ wa din sẹrriọ ne Sunobu. Ọvbokhan ediọn mwa, u na mu ye ukegbe. U vbe rhọvbiẹ ovbi ẹre ba Osunobu. Ba yo, ba ye, ba wẹ, nọ wan wẹ vbe khin vbe ẹvbo na. Wẹ diọn, diọn. Epa, na, Bible wẹ, ask shall be given. Vbe vbe rẹ, Osunobu, utọ. Uyinmwẹ dan ne uwẹ ru gha yin vbe ẹvbo na ne Osunobu. Gẹdẹ wẹ. Ighe wẹ. Ya mu edede wa vbe wa mu edede. Ọ, dikẹ, dikẹ, diọn wa. Sunobu. Ọ na wa vbe gbe ovbi ẹre ba Osunobu. Ẹ o, Osunobu, kpa ghẹ o. Wẹ, ni una, wẹ wa mu ẹbọ gbe ma eso be diọn wa. De una nọ wa ẹbọ wa nu we diọn diọn. Ẹhẹn. Ika, we tu agbe ba kọ. Sunobu mẹ, ivbabọ gha la wẹ gbe. Wẹ, wẹ. Avbe German ọni, ọ gha imẹ nọ, I gie ruẹ rinmwian, vbe ọ lọre ikpẹtin rhie vbe agbọn. Ọ wọ rhie ma ma, ọ wọ ma, wẹ, ya ghe nọ, ọvbokhan ne ọ wẹ emwi ne ọ ba iran ya fi ukpẹ yi, ghẹ dọe. Mudia nẹ, mudia ne u gu eva vbe ọhun, enu wan ne ọ ma nẹ egbe. Avbe aguekia. Mudia ne u gu eva vbe ọhun. Epa wẹ vbọ nian. Rhunmwuda, avbe ọdiọn ne mwẹ wan. Evba ne ọ ma khẹke uwa, do ọmwa agbọn khin. U gu ẹdẹ mwa gue wẹ, evba ọvbokhan re. Gu eva vbe ọhun. Idiot. But senior sister ima, ẹ mwẹ ghe ne ima vbe ya settle laelae. Lahọ, lahọ, wa ka vbe te mwẹ na nẹ ẹdẹrriọ. A vbe settle ẹre nẹ. Yes, fine, a ka ta nẹ. Ẹgbẹe do guan yọ, fine. But ẹ mwẹ ghe ne ima vbe ru egbe ya ku. Lahọ, lahọ. Wẹ ghe ẹmwẹ otọ ni, ọ ma rẹn ẹmwẹ ọnrẹn. The way ne okpia ni ya pressure wẹ, wẹ kparre evba, wẹ tobọ wẹ ọ ka wẹ ne iran mu otọ ni, ne iran mu khin. Okpia nọ pressure, mẹ tama na khian ne u mu mwẹ rrie ẹvbo, ọ mu mwẹ rrie ẹvbo a. Okpia ni tama iran oti mẹ, ne imẹ inherit vbe obọ erha mwẹ. Ne ọ wa rre express, ya wa khian 4 million nọ, ọ khian, ẹ khian mu mwẹ rrie ẹvbo. Ẹ sister khian, ya mu ọdafẹn rrie ẹvbo. Lahọ, irẹn ghe ọdọ. Mẹ forgive ẹ vberriọ. Lahọ, lahọ, wo try ne forgive ẹ. Forgive ẹ. Irẹn ghe ọdọ mwa, irẹn ọ kakabọ da o. Ghe vbene I ye na nọ. A nene ere nọ, ọkpa nọ ya danmwẹ vbọ nian, a nene ma rre nian. Ọdafẹn rre na, ko vbene ọ ya rre, irẹn miẹn. Ano. Iya, wẹ ma, okay, wẹ ma rẹn. Hi? Hi? Ọbasuyi. Hi? Ọ kẹ wẹ ebo rre. Ọdafẹn rre, ọ khian wẹ marriage. Ah, maybe ọ khian Ọbasuyi ya marry, ma na tie ẹre. Next week, iran wẹ marriage. Osanobua mwẹ. Ẹ o, ẹ o, mẹ ma understand. Uwẹ khama imẹ na wẹ Ọbasuyi kẹ wẹ ebo rre. Ọ rre Ẹdo na ni ma ye na. Information. Hi, Osanobua. Ọbasuyi wa khian ugie ọba zẹ mu eji wẹ mwẹ yan na. Ọbasuyi sister khian ugie ọba zẹ mu eji wẹ. De iran ma mu otọ mwẹ khian ya mu iran rrie ẹvbo ebo. I tama vbe ẹghẹ ni wẹ, mẹ ẹ mọ kẹ ẹvbo ebo rre na. E sister ma gia yi. Ọ ma dede na ye na. Ọ ma gia yi. Kaka. Jesu wẹ, girlfriend mwẹ mudia khẹ mwẹ vbe owa. Wa pay egbe vberriọ ni your account. Eh, mẹ ma miẹn alert. Iye, wẹ sẹ o, that's my love. Wẹ sẹ. Okay, now, I'll be later. Okay, bye later. Vbọ khin? Ah? Hello. Ah. Kevin. What? Ọsọ nọ yi. Ọkọ mẹ. Ọmọ wẹ baby ba. Ẹ? Ẹ o. Ọgbẹ aro gha baby ba. So, ẹ ma ta gẹrẹ nọ. Avbe break ni kherhe kherhe na, ọ nọ wu lele. No, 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 no. Just look at me. Mẹ ma sẹ ne ọ friend wẹ. Ọ ma mọ sẹsẹ. Kevin. Imẹ emwi ne u ta. Ẹ, ọ biẹlẹ ka. Ah? Just small, small boys. What a correction. Ẹ ti yẹn small, small boys rere ni rhunmwuda. Ighi iran, ọ ma small. Ha. Ku mwẹ tama wẹ. Ẹki e fine boy connection na. Mẹ ma ne bring imẹ na. Ẹ na ma rhọkpa ne ọ dẹ mu vbe egbe imẹ. Ha? Ẹ ko bring e fine boy connection. Igho money. Igho alarm account, see am alert. Ọni emwi ne ọ ma ta. Uwẹ ọghe te imẹ nene big woman for nothing, ha? I, ghe, te tu wo ghe, ẹki restaurant a wan yọ lele fa, lele fast food khian, mu ebiẹ lele, ebiẹ kpalo khian. Mẹ ne ghe vbọ ni. Nene ebiẹ, ẹghẹ ọ ya dọe. Ke nene fast food, ẹghẹ ọ vbe lo yọ. The beer, ẹghẹ ọ ya dọe, but uwẹn, u rhie chicken, u ta gu e. Bọsẹ ni khian na e. Ẹ chicken, fast food nene emwi ne u dẹlẹ. Ẹ ya refresh. Yes! Ẹ ya refresh na. I, di mẹ na rhie fast food, di mẹ na rhie chicken, di mẹ na fresh. Wẹ a ma like imẹ. U ma gha rhie small small girls vbọ. U ma like iran. U wọ kpe mama gualọ. Ẹ tọ kpe mama fresh. Ẹni ọ ya fresh ni, ọni ma wẹ na rhie ọmwa account. Alert. Ọni mẹ value. Ẹni te ya refresh egbe nẹ. U mẹ wa tama wẹ. Mẹ ma de like nagi. Ẹki u receive call. U ma receive call. A deghẹ u ma suẹn, u khian sẹtin cope. Vbe I ma ta wẹ ye owẹ ne u ladian vbe owa mwẹ. Ya. Ọ ma sẹ vberriọ. You heard me. Ivbi mwẹ mẹ i wa na fi ra. Okay, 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 lari, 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 ọ ma sẹ vberriọ. Ya. U wa khu mwẹ ye owa wẹ rre. Ọ ma sẹ vberriọ. Okay, e boy no wa gu kọmpa vbe phone, vbe ọkhan ne kherhe ni. Inu wa wi iran pay your account. Ọmọ wa si ọmwa, mama tọ wa gun. Ẹ wo yo ọkhan ni. Ẹ ti ovbi ọkhan. Okay, inu ọkhan ni your account. Ighẹ ẹvbo khan. 150,000 naira, ọ rhie ọmwa kan. I can double, I will make it 300. Hey, that's my darling talking there. Iri ẹ wọta, wẹ sẹ, kevbe wẹ ma o mẹ mọ ni. Wa wa pay me ticket to America. Yes, I will. Ẹ ma wa gba khian. We are going together. Iri ẹ wọta. Yes o. I ma baba, baba ya America. Mẹ wa mẹ go kakabọ. Kakabọ. Ẹ wọta. Just like ni wa ku ria ghe wẹ. Imọto ni, imọ ẹnẹ. Eh? Ẹnẹ mọ ẹ. Kevbe. like wẹ. Ẹhẹn, wẹ a bọ ẹre na, u wa make mwẹ, ah, egbe ya mu mwẹ wẹsẹ, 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 wẹsẹ. Ya rhie igho ye uwa. Na ke ma wa rre na. Yes. Igho ne ban, a double ẹre. Erha mwẹ wẹ. Ya double ẹre. Ide ne iran ni change. Okay. Ya double igho ni. My love. Ọdafẹn ne khẹsi. Baby girl. When the marriage ma here year. Oh my goodness. I'm going to have like 21 Asoebi girls, five Bada tray, with my best lady. A best lady wẹ, ukpọlọ hia jọ, ọ khian wa guọ ya sotọ. You know that. Praise all my girls. Where we are classic, babe. My level 7, that. Mẹ, I ma nọ ye vberriọ, dan. I ma na do do mwẹ mu, I wa ni wẹ ne ọ wa ye kherhe. Dan, ẹdẹ ghi ma mẹ, ẹdẹ ghi ma. Because a gha wa ru kherhe vbe ọmwa, a sẹ odọ ni, a wẹ mi big phone. Ah, ah. I ma ọnii a do mu mwẹ ye imoto ne imẹ ye ghi mẹ ya dẹ, a vbe do mu mwẹ ye boot vbe imoto imẹ ma. Ọ lọghọ. I ma ho. What are you saying? Try and understand. Understand what? Ẹdẹ ghi ma. Eh? Avbe okuo do mu ne ọ i khian vbe erha khian vbe erha na. Osanobua gie ima mwẹ ọghe mẹ. Baby, la wowo na. Baby, vbene ima mwẹ level 7 ẹvbo na, ra vbe babes mwẹ, wẹ mẹ yan. Hey, baby. My love, emwa ya ni mwẹ level, a i rhie egbe lẹ ẹghẹ na. Baby, oh, avbe ọse mwẹ iran gha gie mwẹ. Iran boyfriend mwẹ ke wo bere. Ọ khian do mu igho ye ọmwa, ọ ma ti vbe wẹ elaborate marriage. Baby, la wowo, baby, la o, I ki iran gie mwẹ, baby, la o. Hey, asodọ ni, vbene u nọ ye, I ti close the street ni. My love. Darling. Wẹ sẹ. Ah, wẹ sẹ kakabọ vbe na. I think you are happy now. Yes. Ah, okhuo na mu egbe igho vberriọ ni, you have come to make her happy. Oh, God. Wẹ ghẹ, I gha sẹtin wẹ. So money is not my problem. Oh, I really go a problem. So, but it ma gui. Wa wa wẹ. That's true, sir. Now, ya rere, ya mi talk to business. Eh, oh, a business appointment dede ro na kakaka. Na re nu gi ma la wa de one bottle nọ ni ma re ya ku lọ. Iya, ẹ a yan àwọn sin. Kevin! Gẹ, ayọn ni ma kha ya wọn wo wa na. Ọna egbe na wọn vbe parlour. Ẹ ma understand. Lare. Okhuo na ọ fi wa gbeze. Ọma, avbe na ka ya ni try to do something. Ena na ya emwi ne ọ si ẹre ne imẹ na wa kẹ ẹvbo ebo gha dee, na la owo na rhirhi tuabọ yọ vbe na, vbe ẹghẹ ne khian kpẹgbe na. Rhunmwuda I ye rhie iwinna vbe odọ. Wa ru ya dee, sir. Obokhian. Ma miẹn wẹ khian rre na nia, ọ wa de yọ zẹ. Sokpan ọ ma ye vbe de yọ fo, ọ gha de yọ vbe Osanobua o. Sir. Zẹ vbene uwẹ ta ẹban, okhian gha kẹ. Mẹ ọ i ra, mẹ wa biẹ. Okhuo na i ye, zẹ vbene uwẹ rẹn. I gha ru nẹ ban, ẹ ya khama ẹgbẹ mwẹ, ne I khama wẹ okpia rọ ne ọ khian do mu igho ye orhunmwu. Vbene a rhirhi vbe ta ẹre, ya gu ẹre, ẹre khian kpẹgbe. A miẹn wẹ igho ne uwa lo, ma deghẹ ọ ma sẹ, a ma mwẹ ya rhie ba ẹre. Ẹhẹn. Ne u khian rhirhi kẹ wa. Wa ma. Gọe, vbene imẹ ye, mẹ a vbe ya khama ẹgbẹ mwẹ. Ovbi mwẹ khian du gie ọmwẹ. I gha bu ẹdẹ nẹ. A vbe gualọ igho rhie yi mẹ kpo. Ẹ, ne a zẹ gbe ọmwa ta vbe a sẹ evba. Avbe emwi ne ọ kan igho ni, eni rhọkpa ne a sa mu otọ yeye. Amata. Iya. Wẹ gha, emwi ya gha gba ne ban mẹ na, I na ya ru marriage ne I na rhie kpa rrie ẹvbo ebo. I ya rhie kpa rrie ẹvbo ebo. Owa ne uwa ye na. E GRA emwi khian bi uwa, I ya bu uwa, I ya bu uwa. Udo fi ma ye rent rre. Iya. Kpa rrie GRA. Ọkpẹ ne Osa ẹvbo. Hey! Uwu okpia, uwu okhuo. Ọlọghọmwa ne ọ dagbọn fẹfẹfẹ, uwu ne ọ gbuẹ miẹn, emwi ne ọ gbuẹ, emwi ne ọ dekun, ọlọghọmwa ne ọ dekun, wẹ ne ọ dekun erha wa. Isẹ, mummy. Uwu ne ọ gbuẹ ya gbe erha wa ne ọ tota na. Isẹ, mummy. Emwi ne ọ sunu da wa ya sunu da erha wa mwẹ. Ne ọ gu ima miẹn igho ya ẹre. Isẹ. Isẹ. Uwu ne ọ gbe erha mwẹ na ne ọ gbe erha. Isẹ, mummy. Ọlọghọmwa ne ọ dekun erha mwẹ na ne ọ dekun erha vbe ijuẹ. Ah! Ọ mẹ kẹ na la ni sẹ rre o. Sa wẹ sẹ te mwẹ. Ah. Ehi ti rẹ ẹvbo na mẹ. Shit. Wọ shit. Wọ yẹn. Ehi ti rẹ. Ẹvbo na, ẹvbo yi wẹ kekpa. Ehi ti rẹ mẹ. Wẹ. Isẹ. Ẹ ti wẹ run na. Isẹ, wẹ mẹ ghi isẹ, isẹ, isẹ. What is going on? I ma really understand the way. Avbe mama ni mẹ wa miẹn. I ma really understand the gu mẹ guan. Hope you're not messing around. Avbe mess around there. Avbe mama ni wẹ miẹn ni that, ọmọ wa lady nọ ni sọnọ khua fọfua. I'm their last born. Erọkpa vbe iyọkpa bi ma eva, ọnii bi ma eva. Mama khegbe. Wa te keghe, yeah. Kiri sha. A khegbe na, that's my elder sister. Are you sure? Iyo Osanobua. Ma oni o. Oh, baby, come on now. I wa wẹ mwẹ kakabọ. Kakabọ. I love you so, so much. The business for one, let me take it. From my business people from the office, they just called me now. Make it snap, please. Okay, baby. Hello? Hello, Bawo. When are you coming now? Anyway, yeah, F5 this is my page. Today is just the fourth day. Eh? You want me motor at the Ring Road? Ẹghẹ ne uwẹ mẹ khian ya rrie owa. Ẹ o na, my brother, ẹ o, ẹ o, ẹ o. Tama nọ yan ẹghẹ u ma dọlọ ye fo, wa khuẹ wa, a khuẹ wa mu gie. Enu racket na khin na, yo ni wa fian fo vbe na. Honey, don't forget we're going to cruise the town today. Okay, baby, I'm coming to cruise you. You don't know cruise the way. Oh, my brother, now you are disturbing me. I'll call you back. I'll call you. Oh, baby, my business partners, they want me for business. No problem. Oh, baby. Unu vbe a gualọ. Uwẹ ne mẹ ni gualọ. Eh? Wa wan. Emwa na wa mwẹ. Emwa na wa. Ẹ o. E site na, mo manage site na. Mo miẹn block vbe otọ avbe gravel. I ma finish na, we ha, I ka hẹ wẹ ne kia ru wa. Site ne u manage. Eh. Uwẹ gu mẹ khian wu wẹ. Emwa na wa mwẹ. Emwa na wa wẹ. Ẹ o. Unu na mu mwẹ lele otẹ ya. Eh? U te wi khian wa wẹ. Te wi khian wa wẹ. I don't understand well. Wẹ. Ah, ah. Ọni wa sunu vbe emwa. Wa je. Ai juẹ, u ma juẹ. Wẹ. Ọ wẹ kọ je. Ọni wa sunu wa na. Ma wo pa kan de kun, ọ na gbe de mi, na stand ye wẹ, ọ ma de wẹ. Dajọ. Ọni mẹ, ọ ma ghi, ọ ma mẹ. I ma wẹ de pa kan. Ugu ma mẹ. Ọ sọ, ẹ tie dede. Okhuo na nu miẹn na. A wẹ 16 years ya ghẹ, ya gha account mwẹ, account mwẹ ọ hanmwa. Account mwẹ ọ cry for help, vbene ọ ya vuọn. Wẹ a ti wọ nene mẹ a? Mẹ a ti wọ. Ẹ mẹ na miẹn igho ni mẹ lo. Ọni ẹsẹ yọ e. Ibi ẹ ti wẹ gbọlọ inu wẹ. Wẹ ti na. I ma rẹn dẹ. Come, madam. Jima tumu. Wẹwẹ. Iwẹ ni tama wẹ ọvbokhan gbogbo avbe odo. Vbene u mẹ, du ma ne uwa boyfriend mwẹ je. Boyfriend. Wa lele ru. Du ma ne uwa je. Uwa rẹn uma rẹn, uwa ye obọ eva ku nuẹn nian, u kpaegbe ne u la owa. Mẹ te mu lele mwẹ. Lele mwẹ. Lele mwẹ. Lele, wa khian, wa ya ho wa. Ni ọ lele kpa. Lele. Abọ la wa egbe. Mo bi bata vbe ẹwu mwẹ. Dukpọrọ ni khin, de bata nọ khin. Ku wẹ ku kpọn ki bata wẹ, I mọ du wa ya. Abọ la wa egbe vbe agbọn. Mi vbe do tọ. Ya ọmọ. Ubẹ no ya, ubẹ no ya ya. Ubẹ no sina. Unu ke awa fo. Ọni mo le consider. Even harder, harder. Uwẹ e harder gbe uwẹ, wa ye uhunmwu ye mwẹ harder. Agbafa, Kora. Igho na. Ẹ kpẹtu, ẹ uwi. Ẹhẹn, wẹ guaghe, ne ọ guaghe ghe vbe ghe. Ẹ na vbe igho vbe nu ẹ na nian. Ẹ na miẹn ẹkpẹtu ghe, ẹ uwẹ ghe. Ẹ na wẹ ne I tama wẹ wẹ, I khian travel. Wa ghe wẹ, ya gbe sujọ ọkpa ra, sorry. Ah, ah. Wa travel. Wa rrie. I khian ghe ne uwa mwẹ ya sẹ nẹ ra. Igho na nian. Mẹ ya de fuẹ. Dada miẹn wẹ esi Ra, okpa na, ọ na ghi dọ yọ. Ọ ya de fuẹ generator. Ne u ka bọ ya ghe. Erha uwẹ i ma. Wẹ sẹ. Rhunmwuda wẹ, ọ ne ọ ghẹ kpẹti ughegbe, oghe, ọ keke. Rhunmwuda wẹ, ọ do a kha, kene miẹn, kene ọ ma miẹn. Lare, dede wẹ ke suẹn a mu ẹkpọ ọmọmọ ẹre. Ebi owa. Awa vbe ko wise up ni. U miẹn ọe? Ọ ma rere. Awa ko wise up ni. Tiọ, tiọ. Mẹ, wa tama ẹni tí ó wọ okay, okay. Eno eghere dictionary yẹn. Ah, alo gua wẹ sẹ. Wẹ, ẹre mi ni o sha. Wẹ, ọ ma wu. Ọ ma wu sẹlẹ sẹlẹ. Baba, I te yo da di, ne ya gba lo sas. Ma miẹn owa, iran wọrẹ dian. Ọ ya mwẹ ya dee, baba. Iran te wa lẹdẹ kpa. Ọ te wa kpakpa. Ah, ọna de ne ọ ya, baba. Baba, the way ne u start ya odaro, I ma ghi understand. But I will character of you. Ya, ya, we do mi wa. Do no ya o, I ma understand. Wọ ni wọ. Awe. Wa tai. Uwẹ ẹn. Ọna ne ọ ma ma na. Ọna ne ọ wa vbe ekpo na mu ya wẹ ẹbọ. Ọ wẹ a ye ọmọ na. Lare, I ma rẹn wẹ, ma rẹn wẹ mwẹ a? Wẹ mwẹ a? Lahọ, I ye ọmọ nuẹn. Ọba Suji, ẹ i khian ye ọmọ na. Ẹ wẹ, Sabbath rẹ te ovbi ogue la urore. Dẹmẹ khin, dẹmẹ, tu mu ghe ma ose. Ba wẹ na kue jẹ wẹ. Hẹn, de ọ ye wẹ, u yan bẹ iyeke. Vbe vberriọ, wẹ gie sakpana do mu lapa rre wẹ ne ju aro. Wo nu a khian. Unu mẹ mọ guan na guan mu ẹmwẹ. Wa sẹ gbọn ni de. Wa sẹ gbọn ni de. Wa do nu miẹn. Ha? Uwẹ na zọ mwẹ. Uwẹ ni ba lọ a? Do I talk nonsense to you? Wẹ ka sẹtin gbe mẹ a? Ha? U ka sẹtin gbe mẹ a? Baba na la wa, ne u ma la wa ne ya ba lọ ne a ya kpa ni. Ya ba lọ o. Ya ba lọ. Wẹ ya kpa. Wẹ wa mẹ nẹ ya. Gu wọn wẹ na, gu wẹ na, wẹ ivin na ka lọ. Mẹ wọ dẹ mẹ gbe. Ha? Lagbo! O ri tama mẹ. Ẹ na sẹ, na ma sẹ zọ, na ma na gbina ye ye. Ha? Sokpan vbe wẹ ya yin kpẹsu ẹ ma, unu ya rre ma, u kue ni ya ru kpa kpẹsu. Ẹ ghẹ ya wa mu ẹbọ tọ. Uwẹ gbẹrẹ gbegbe. Ha? Wẹ do a wẹ na ba ka wọ ọdafẹn nọ yan wa. Wẹ u na sẹtin kutu buku ọ. U de ẹbọ rọ ra guy. Ha? U ma vbe yan ma vbe ma. Lagwa. Lagwa ni gẹ ba. Igwe ma. Bros, dọmọ. Dọmọ. Bro Kevin, u ma wẹ were ko? Ẹ, vbọ sunu? Epa, la wo ẹghẹ zọ. 300,000 naira, I nọ ẹdẹrriọ. Wẹ vbe ọghe mwẹ, ọghe master mwẹ na. Master mwẹ rre nene nian, ọ khian lu igho. Imẹ ke si wẹ, ọ na ke gha dee, u ma ọdọ rhie mẹ. Amẹ wẹ ya kha, la rhie igho mwẹ mẹ nian. Ah. My brother Lare, u rhie nene igho mẹ vbe ẹdẹrriọ. I bank, ka ni ma ọni rriọ ẹ. And right now, my account is dormant. Vbe sẹ evba nẹ dia, iran wẹ my international passport ọ expire nẹ. And mẹ mwẹ igho ni khian vbe international passport la, wa ka borrow mẹ igho nia. Lare, uwẹ ghi mọ zuọ. Ẹ wẹ, imi na rhie bota inu wẹ nọ. Ẹ, ọ rre evba nia. Kevin, uwẹ ghi mọ zuọ. Lare igho mẹ, wẹ kpọ na rre. Kevin, ba mi ni igho nọ, igho nọ ra kan. Ba ti wẹ. Do si wẹ. Ọ ma rre, ọ sa so, la wa lebo igho ne wa sa ne nọ lalọ. Ipa, ipa. Ipa, igho mẹ o. Ipa, ipa, igho mẹ. Alalọ igho. Wẹ ma wẹ, emwi ya ye ẹse. Osas, ẹ try mwẹ. Osas, ẹ try mwẹ. Emwi ya ni unu, na sẹ emwi ya, unu wẹ ya marry man ni. Rhunmwuda ma ni kẹ vbe obọ rre. Mẹ, ya lo wẹ, Osas mẹ. Hey! Ẹdi, wa ru mẹ. Ya ru mẹ. Ẹdi, de emwi ne uwẹ ru mẹ, I know wẹ, wa ru mẹ. Mẹ vbe ẹghẹ ne uwẹ, ya lo wẹ. Wa miẹn na, agbọn, wa miẹn, ya lo wẹ. Ẹdi, wa ru mẹ. De emwi ne u ru mẹ. Lare, ẹ tun ya ọmọ mẹ, lare, do rhie mwẹ. Do rhie okhuo ne ọ sẹ wẹ. Ovbi ashawo de tuẹntuẹn. Madam, ẹ wẹ kukua. Iya. Wẹ nọ na, u ma họn yin ọ. Ẹ i ọkan gba khian wẹ ọ. Brother, wẹ imẹ dẹ a? Irẹn wẹ. Mẹ. Ẹ, ne ọ ma nọ ye. Ẹ wẹ ọba su yi vbe iran ni. Ẹ, mẹ nọ. Ọba su yi vbe na kpan la ẹrẹrẹ ni, u ma ẹghẹ bọ. Ọ ma khama wẹ ghi yẹn mọmọ ma ẹvbo wa. Ọgọ nọ na o, ọ wi. Enu wẹ Moses na. U sẹtin gualọ small boy ne uwa wa gba mọ kun wa rẹn. Wa gualọ uwẹnmwẹ ne ọ gare ne uwa na sa. A gualọ ọdẹrẹ khian mu khian mu. Oyọ ọdẹrẹ. Enu Moses na. Ẹ gie fi obọ dẹkun ye egbe. Ọba su yi ọdafẹn mwẹ ne ọ ma mu ẹre rre ẹvbo. Ẹ gie fi obọ dẹkun ye egbe, Moses egbe. U ya gualọ wuẹ. Ya gualọ wuẹ ne u mu okun wa rẹn vbe mwẹ. Wa wu ku ẹre rriọ, ọghe te uwa rhie uhunmwu yọ, u ye owa khẹ mwẹ dia. Ọ re emwi, ẹ wa na wẹ manage ni. Ẹ i ma khama ẹre, ọ khama ẹre ta kpokpo. Iye, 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 iye. Eo, Ọba su yi gbe mwẹ wa. Ọba su yi gbe mwẹ wa. Ọdẹrẹ. Ọdẹrẹ. Epa, dọmọ. Come, come. Epa, ghẹ, wa ko dọlegbe ẹre. Emwa ni yan ẹvbo na, ẹ i ma. Wa, vbene a na miẹn wẹẹ, ya gbunu ukpo ne ọ khin vbe ẹvbo ebo na die owa, uwu okhuo ne u si ẹre ghe igue ya ru. Evbare ne ọ khẹke ima ni gba ma, u vbe kẹkan ma vbe suẹ, uwẹ u khian rhie ye owa, wẹ khama wẹ. E marriage ni ne uwẹ a te ya ru vbe akhuẹ. Uwu egbe miẹn ọ ya ruẹ. Eke ne ọ khẹke ruẹ, ma mu ruẹ a rrie eke ọkpa. Nẹ, eye ne wa do a gie ma, vbene wa gie ne wa lele mwẹ a gie yo. Wa cooperate. Baba na nia ghẹ ya ni. Gẹsẹ ọbọ. Gẹsẹ ogie ba fọ. Wẹ lu ẹwẹn. Epa, gẹ bu mẹ. Ekhue mu wẹ, u ya bẹghe. Okpia ne uwẹ khian mu rrie owẹ na, ma wẹ gba ta gbutu. Igho vbe te emwi ne ọ khian ya? Agbọkun. Igho vbe te emwi ne ọ khian ya? Ee, ọ na zẹ unu ye evbare rre. Wẹ vbe wa. Ọ ye uwẹ wẹ ne a ya kidnap Ọbasoji. Mẹ. Ne marriage na ghẹ mọ. Mẹ kpọ mẹ efa. Agbọkun. Agbọkun. Vbe wẹ? Edi aro ne wẹ iran na bọ owa ni ma nian. Ọ ma ghi bọ. Igho wẹ iran mu mẹ nian, ọ ma ghi mu mẹ gbọkun. Igho ni aro ẹvbo otọ. Gbọkun. Unu gba usẹ wẹ khia. Mẹ ka ta nẹ, wẹ ne fa wẹ ma, wẹ ne fa wẹ ma bọ, u ma kue. U na zẹ unu ye evbare. Nga u sharp. U na zẹ unu ye evbare. Wẹ tu sharp. Wẹ ti sharp. Agia. Gbọkun ni mẹ agia. Ma ne gbo ẹ. Ni mẹ agia. Ọgbọ, ọgbọ. Gba wa lovbiẹ evba. I wa tama ruẹ na. A ghẹ unu kpẹdẹ ne ya miẹn Ọbasoji mu ladian, wa ya rrie evba owa na. Wa rrie ọkhọ. Ẹ ba wa lovbiẹ, I ka wa viọ ukpọkpọ mẹ ka wa ya gbe uwẹ ọkpọlọ sẹ ọnọna. Gbaba na khian do gbe uwa. U do wu. Ẹ gba. Ma. Gbagbe udu agbọnlẹ, tama ruẹ. Iye vbe sunu. Ẹzẹ ye gun dan mama, na ọ na zẹ unu ye evbare rre. Ọ na zẹ unu ye evbare rre, gbẹgbẹ kẹkẹ fi ẹre, ọ na dele ovbiẹ. Ẹre ọ ye owẹ vbi. Ije ghi yọn. Wọ gbẹre nọ. Gbẹgbẹ kẹkẹ wa fi ẹre. Iye tọ wa wu na. Wọ gbẹre nọ. Ẹni gbe kugbe. Ẹvbo wa de o, ẹvbo wa de. Ẹvbo. Iji. Gbọgbu. Agbọgbu. Te ka fi ẹre nọ sọ na. Mẹ ma ka mu ogun lọ wẹ dẹ wẹ wu. Agbọgbu. Agbọgbu. E chairman wa call ma pick. Te ọ wọ wẹ fa wa rọ rhie mẹ la wa. Emẹ ọ na vbe ye na. Vicky, e chairman kha na. E chairman nọ ẹzẹ na vbe office. Local government chairman. Chẹchẹlẹchẹ, ọ call wẹ ma pick. Wẹ ne u mu igho ghẹ gbe ẹgbọn, I ne mu yi igho ghe ya. Ẹ o, uwẹ o ne emwi ne ọ sunu da Osas, ne ọ vbe sunu da mẹ a? Ẹn? Osas na wa sẹ serious relationship ọghe a re. Ba mẹ, avbe ma friend na miẹn vbe ore. Ẹn? Na na miẹn wẹ Osas na ya end up with a supposed father-in-law. Ẹn? Egbe agbọn ni wẹ ro ni mẹ a nian. God forbid. Vicky. Vicky, just hear yourself talk. Imẹ surprise vbe uwẹ ọ ti gbe emwi nọ. Ẹghẹ mẹ na preach egbe emwi na vbe ẹghẹ ni. I ma serious life ma, ma ya mwẹ yi. Thank God that obo do realize mẹ gha bẹghe vbe ẹghẹ ni. Emwi ma na sunu da ma ni, I want. You understand? Ọmọ ne uwa mẹ ti wa rhan wẹ vbe eva na wa ye otọ. Ọ na wa bẹghe emwi ne ọ sunu da Osas. A wẹ irẹn ma wẹ emwi vbọ? My sister, are you a learner? I a learner. You better be. Thank God you are not serious with your life. Ẹ vbe wẹ ka ru. So I will say, oh, Yoruba na wẹ mi egbe mi Osas gbe. Ade. Eh, you know, ti wa rọ mẹ mind, eh? I wa gualọ ẹghẹ ne uwa ye emwi na ghẹ di. Eh? Ọ vbe emwi ne uwa ye ni, emwi ne uwa ye buẹ buẹ ni. Very handsome, gentle, quiet. At least, I love ọghe, ọ wa spark vbene ọ ghe Telemundo yi. Vbene iran wa ya ru na do gbinna ye emwi love, a do gbinna, a do love egbe. Finally, agbado a rrọọ. You understand? Te ti wa miẹn okpia vbe na ghe di nian. Ah, iye vun mẹ ye nian. Ọ wa, ọ. Vicky, Vicky, yọrre vbe. Kọ vbe mẹ wa hu wẹ na nian. Ọ ye na mẹ tu wẹ vbe ye. Better wake up. Eddie, wẹ ni de ti kere odọ ni kakakaka because vbe ma wẹ guan na. Ma vbe di ma rrọọ nẹ. What? Eh, so quick. Before nko. Ade. Wẹ hama wẹ. Wa do ẹkhu na, ọ na wa khui. I wa zun ukpọn ọkpa. I na wa ghe yan wa vbe si ọnii gba, my sister, I jump level do for because no time wey dem dey waste. Ade, iye de mu a wẹ yeye. Ọmwa ne mu wẹ, ẹ i mẹ mu. Ẹ ke wẹ mu ha, dọmọ no mu a mẹ huan, a yoro khọ. Ẹ wẹ ma na ma. Ẹ wọ ma mẹ mu na. Ah, ẹ wẹ i gu ẹsẹ mẹ. I ma kpasi mẹ ne u wẹ a lẹ ghan na ni, wẹ a lẹ ghan na ni. Ekolo mi a ghe wẹ lobọ na, I sua vbe obọ na. I ma ba wẹ mẹ, I ma ba wẹ mẹ, I ma ba wẹ mẹ. Oh, emi skirt nọ mẹ na, oh, emi skirt nọ mẹ na, oh. Ah, ye. Emi skirt nọ. Ye, ye, wẹ na wa gbera mwẹ wa na ovbi ẹdẹ. Iye, ye, emi skirt nọ. Uwa ọghe wa tie laka, ye police. Ẹ ye, wa lẹ. Ah, ye, wa lẹ. E police gha mu mẹ. Ẹ na wo ne police mu, u do khu de fi agbọn. Ẹ mu ne police mu, Osas. Ye, u khu de fi agbọn. So far, Aroba khian gbe ẹzọ. Ye, ye. Emi skirt nọ, ẹ mu ne police na, ọ. Wa lọ rẹ o. Baba wẹ. Are ye. Baba wẹ.